Pan. Iyâ kan, ko' la abit lan akanca bi' kakè, keluar bi' kakè. Engko' mon ollè jujur, ko' sayang ka kakè. Sè, sè, sè. Arapa, arapa, jân bâ'na arapa? Ollè, ollè. Engko' mon ollè jujur, ko' sayang ka kakè. Kakè enjâ' pacaran bi' engko'? Bâ'na enjâ', yâ? Enjâ', ko' seriusan. Serius? Iyâ, ta' apa ma' kita jawab satèya. Ta' apa-apa, kan? Bi' engko' ta' jawab satèya. Wes, berarti bi' engko' iyâ, ta' jawab satèya. Iyâ. Pan. Bâ'na na' bi' engko' adâ' sè ngamok? Iyâ, tadâ' la, sapa tang cowok. Kita ko' andi' bhâkal andi' cowok sè andi' PDKT. Iyâ, iyâ. Bâ'na ma' tanya nganjâ arapa? Enjâ' ta' arapa. Berarti engko' andi' kesempatan. Kesempatan apa? Ya, kesempatan untuk memilikimu. Alah. Kan tokol kakè hati pas deg-degan dua liku deh. Ma' bisa? Tak tahu pola perasaanku padamu. Jâ' terros, Kal. Serius. Bâ'na minta serius, kan, ko'. Engko' neng bi' kakè, engko' turun bâdâ rasa deh. Bâ'na enjâ' dhâddhi tang pacar? Pacar? Iyâ. Kadin enjâ' sih. Enjâ', enjâ'. Iyâ, iyâ enjâ', intina enjâ'. Bâri' engko' bâkto la, ko' mèkkèr. Ko' korang apa? Adâ' korang, sè. Iyâ. Bisa enjâ', sè, bâ'na bâri' engko' bâkto. Bisa. Bisa, kan? Bâri' engko'. Bilâ? Bâ' bilâ? Bilâ, yâ? Seminggu? 2 minggu? Sebulan? Ella wis, mon bâ'na ghi' bhuto bâkto, ko' molèya. Kal, Kal, Kal. Apa? Yâ wis, ra. Iyâ, apa? Iyâ, engko' endâ' dhâddhi pacarra bâ'na. Yes. Sapa rèya love-love rèya? Sayang, sayang. Sapa rèya, Kal? Serius engko' nanya, Kal. Sapa ngechat? Serius engko' nanya. Sapa ngechat? Mara dissa, mara dissa, Kak. Bâ'na tao enjâ', sè? Engko' mèlè bâ'na daripada Farhan, lho. Tapè orèng sè èpèlè bi' engko' nganjâ. Wis, kena, yâ. Benarkah kita saling mencinta, atau hanya pernah saling cinta? Coba tanyakan lagi pada hatimu, apakah sebaiknya kita putus?